Dzień dobry, kochani. Byłam w BM po paru rzeczy i kupiłam za 59 pence Reese's. Będziemy to próbowali. Jeszcze to nie jadłam w białej czekoladzie, ale w ciemnej czekoladzie to jadłam. Chocolate Reese's or white chocolate. I tam jest 2 kawałki. Dużo czuję orzechu. I to jest bardzo dobre. Tylko bardzo słodkie. Ja bardzo słodkie nie może. Ale jak smakuje, no to takie jak peanut butter jest nadzieję. Opłaca się. A już drugie nie zjem. Jeszcze jest jeden kawałek. Już nie chcę, zostawię córce. Że Reese's White Trees Chocolate. King size. 59 pence. Smakuje dobre. No i dobiję jechać i spróbować. Tylko, że to jest za bardzo słodkie. Pozdrawiam, kochani. Dziękuję za subskrypcje, dziękuję za lajki, dziękuję za komentarze. I życzę wam miłego, pięknego dnia i udanego. Do zobaczenia. Pa, pa.